chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ le, teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa, teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw le, te kuiˬ te kuiˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ le, g'aˇ gaˬ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw, kanˉ te jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ lo hk'aw lo k'awꞈ kanˉ te jaˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, loˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ponˬ leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ teˇ hpaˍ le, chi teˇ shiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha ve hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh awˬ to kaꞈ ngeh chaweh ve k'o, teˇ taw ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ tehꞈ leh awˬ hk'e leh, dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve, awˬ hk'aw chi teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ hk'aw chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ngeh chaweh ve hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. A ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ mawˬ le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ความสุข le laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon awˬ lawn tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a maꞈ dawˇ mawˬ le. Laiˉ pawˆ lo hk'e leh ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ lo hk'e leh ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ ha pa gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ g'a ve aꞈ dawˇ nawˇ ve le, ngaˬ ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ pa la ve yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ pawˆ lo hk'e leh ngaˬ hui haꞈ ve chaw le, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw aꞈ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh teˇ geh g'a cuˇ k'ai ve le, teˇ geh g'a toˇ k'ai ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve teˇ kaꞈ teˇ pawˆ lo k'o le, teˇ kaꞈ teˇ pawˆ lo hk'e leh ngaˬ hui maˇ k'ai jaw ve hanˇ teˇ hpaˍ le, maˇ k'ai jaw ve hk'aˆ venˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh g'a k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ ve laiˉ pawˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chaw hk'e leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ yuˬ leh awˬ hk'e leh hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ veuˬ yuˬ ve laiˉ pawˆ lo le, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ awˬ pon le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ความสุข cawˬ tuˬ awˬ pon le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh yaꞈ hk'aˇ le, yaꞈ hk'aˇ le, a ma teˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ le k'oˆ ve, ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ ve chi teˇ ceuˬ teˇ yanˇ ceh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'o le, tawˇ paˉ te leh awˬ hk'e leh le, tawˇ paˉ te leh awˬ hk'e leh nawˬ haꞈ jaˇ ve chaw suh laˇ ve laˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ lo hk'e leh a naˍ cawˬ la htaˇ le, awˬ g'aˇ nuˇ k'ai la htaˇ le, dawˇ a hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ loˍ la htaˇ le, laiˉ pawˆ lo hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpaw e ve hk'e le te leh awˬ hk'e leh mehˉ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve laiˉ pawˆ pa haˉ awˬ ceuˬ loˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ha lehˬ ve htaꞈ k'oˆ htaˇ le, yonˍ la ve naˉ chaweh yonˍ la ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. A ma teˇ ceuˬ pa haˉ g'a hk'aˇ kaꞈ le, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve tehꞈ, ngaˬ hui na g'a leh awˬ hk'e leh, yawˇ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve aꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw leh a ve teˇ hpaˍ le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ g'a ve k'oˆ ve aꞈ chi aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh yaꞈ nyi, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hk'e leh liꞈ hpu yaꞈ htaˇ liꞈ hpu g'aw k'ai ve le, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ liꞈ hpu g'aw k'ai ve ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hk'e leh Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le htaꞈ ha lehˬ tehꞈ ngaˬ hui aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. A ve teˇ hpaˍ le, Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chaw kaꞈ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ca nyi awˬ hk'e leh a laˬ hk'e 16 pawˆ tehꞈ ma ve Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Hpiˇliˇpiˆ hkiˬ yaˇ awˬ hk'aw k'oˆ piˇ ve chaw hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A ve teˇ hpaˍ le, chi ve chaw hk'e leh teˇ ceuˬ naˉ chaweh cawˬ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hpu shi mawˇ jeˬ aꞈ cuˇ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ naˉ chaweh co hpaˇ awˬ hk'aw le, a ma teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ g'a tawˆ la kaꞈ, oˇ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ ha lehˬ g'a ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve aꞈ caˉ daꞈ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ha lehˬ g'a tuˬ ve le, Pawˇluꞈ te le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ha lehˬ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh เคล็ดลับ a laˬ hk'e nyiˇ ประการ สองประการ hk'e le yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ maˬ lo hk'e leh ngaˬ hui Hpiˇliˇpiˆ awˬ htaˇ g'aw k'ai ve aꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, awˬ lawn k'o teˇ maˬ lo hk'e leh ประการที่หนึ่ง le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ lawn k'o teˇ maˬ lo hk'e leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'a daꞈ ve le. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'a daꞈ ve le. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e hpawnˬ nuˇ cawˬ ve yoˬ. Hpawnˬ nuˇ ve chi hk'e yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi hk'e G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu le k'oˆ gaˇ ve chi hk'e hpawnˬ nuˇ nyiˇ สองประเด็น le nyiˇ ประเด็น yaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hpawnˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyiˇ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ lawn peu teˇ ceuˬ law k'o hk'e leh, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ shiˍ la ve. Nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve htaꞈ shiˍ la ve. Oˇ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui oˇ teˇ hpaˍ le awˬ htaˇ le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ le k'o, chi teˇ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve le hk'a na taˍ ngaˬ g'a mawˬ laˇ. Oˇ teˇ hpaˍ le ka naˉ ehˉ, ka naˉ uiˍ ve awˇ maˬ, ka naˉ ehˉ 10 leh awˬ hk'e leh 11 maˬ awˬ hk'aw le, 11, 12, 13 awˬ hk'aw chi teˇ k'oˆ a ve le. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh ka naˉ ehˉ 10 leh 11 awˬ hk'aw, chi beuꞈ htawˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 11 maˬ awˬ hk'aw le, ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ peuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ ve mawꞈ k'aw k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hpaˍ le, yawˇ awˬ to hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw hpehꞈ la ve, hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ la ve pa shu yawˇ awˬ to. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'oˆ lo yawˇ awˬ to yawˇ awˬ to yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ngaˬ nyi hk'aˇ suh mehˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw, oˇ ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ mehˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw tehꞈ yawˇ awˬ to yawˇ shiˍ leh yawˇ na g'a la ve, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to. Chi pa taw leh hk'e leh, oˇ teˇ hpaˍ le Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh, oˇ ve awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ shiˍ la peuˬ k'oˆ ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, haˍ g'awˇ ve maˇ k'oˆ le, paw sha ve maˇ k'oˆ le, awˬ hk'e leh naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ k'oˆ lo tcuhˉ kuiˬ tehꞈ te le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, tuꞈ hkanˍ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ. Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw hkanˍ g'aˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ awˬ to shiˍ laˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Shiˍ laˇ peuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh, nyi hk'aˇ suh k'oˆ hk'a teˇ ceuˬ loꞈ la kaꞈ yawˇ awˬ to hk'aw pa haˉ maˇ cawˬ tehꞈ, yawˇ awˬ to hk'oˆ kanˇ paˆ maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. A ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 11 awˬ hk'aw ca nyi puiˉ lo k'o hk'e leh, oˇ teˇ hk'aˇ yaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ baˬ ve, ca g'a 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 11 awˬ hk'aw, oˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh, Pawˇluꞈ yawˇ a shu dawˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, meuꞈ jehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a awˬ g'aˇ meuꞈ jehˇ leh awˬ hk'e leh, awˬ lawn lo hk'e k'oˆ le k'oˆ lo k'o, chehˇ kuiˬ htaˇ hk'a geh maˇ cawˬ htaˇ hk'a geh yawˇ g'a hpuˇ yawˇ g'a hkanˍ ve tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 4 ka naˉ 11 awˬ hk'aw hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve a ve teˇ hpaˍ le. Leuˉ leh hk'e Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chi awˬ hk'e leh, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ yawˇ leh G'uiˬsha awˬ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve htaꞈ te yuˬ maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to le. Leh awˬ hk'e leh yawˇ hk'aw k'oˆ le k'oˆ lo k'o hk'e leh, awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo henˇ shiˍ leh awˬ hk'e leh, ha lehˬ ha k'a hkanˍ yuˬ ve tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve Hpiˇliˇpiˆ hkiˬ yaˇ awˬ moˍ caˉ daꞈ ve le. Chi pa taw a ve teˇ hpaˍ le, nawˬ ngaˬ leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi haꞈ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ mehˆ nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'o, na nyi leh a shu yawˇ awˬ to caˉ daꞈ leh, paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ maˇ k'oˆ le, nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ suh-aw laˇ. A ve teˇ hpaˍ le, chi ve teˇ ceuˬ chi ve nyiˇ ceuˬ awˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ chehˇ, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ cawˬ ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ความสัมพันธ์ le ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ leh k'aw daꞈ chehˇ ve chi ความสัมพันธ์ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui na nyi cawˇ ve a ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw leh hk'e leh a ve teˇ hpaˍ le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh hk'e leh, yehˬ chaw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn kaꞈ na leh le. A ve teˇ hpaˍ le, 16 awˬ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, 16 ponˬ laˇ ve 16 htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, chehˇ kaꞈ teˇ geh taˆ la ve awˬ hk'e leh, liꞈ teˇ geh taˆ la ve cawˇ yeˬ teˇ cawˇ yeˬ tiˉ le. Hk'e te leh awˬ hk'e leh teˇ nyi hk'e htaˇ le, teˇ nyi hk'e htaˇ ngaˬ kaꞈ chaw G'uiˬsha hpawˇ lo la ve liꞈ hpu ca henˇ la ve, co pawˆ le liꞈ hpu cawˇ yeˬ le, liꞈ hpu ca henˇ la ve. Hk'e te leh awˬ hk'e leh yawˇ kaꞈ dawˇ cheˆ leh awˬ hk'e leh, oˇ mehˆ ehˉ hpawˇ ve liꞈ hpu cawˇ yeˬ teˇ cawˇ yeˬ ca henˇ ve, k'oˆ laˇ k'o hk'e leh shiˍ kaꞈ shiˍ tuˬ yehˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e leh teˇ nyi hk'e htaˇ ngaˬ kaꞈ liꞈ hpu a laˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ henˇ kuiˬ leh awˬ hk'e leh awˬ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'awꞈ kanˉ te tuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ chawˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ le, Oˇ mawˬ htawˇ suh mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve hpaˍ le suh mehˍ tehꞈ k'oˆ a caˉ leh ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ teˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ teˇ g'aˇ g'a na ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ maˇ daꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ piˇ ve กฎหมาย piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'aw lo yawˇ ca te ve taˇ kaꞈ teˇ ca te ve pa taw leh awˬ hk'aw lo meuˇ a shaꞈ g'a sho ve. A teˇ hpaˍ le chi ve awˬ lawn ngaˬ aˬ ma pa taw leh awˬ lawn chi yuˬ leh awˬ hk'aw leh บทเรียน hk'e le te leh awˬ hk'aw leh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn aˬ ma maˍ laˇ gaˇ ve k'oˆ lo ve a teˇ hpaˍ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ taˍ leh kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le kaꞈ ngaˬ hui shu awˬ hk'aw leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ to shu awˬ hk'aw leh teˇ nyi le G'uiˬsha ve awˬ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shu awˬ hk'aw leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw leh venˇbaˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'oˆ le k'oˆ law k'o teˇ nyi le ngaˬ hui venˇbaˆ g'a lawˬ hpehˇ chehˇ ve k'oˆ le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ chehˇ ve law k'o hk'e leh, nyi hk'aˇ suh ve chi teˇ maˬ cawˬ hk'e le awˬ hk'aw mehˉ k'ai ve leh k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ mehˉ k'ai la puiˉ a mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve a teˇ hpaˍ ve. Chi pa taw leh hk'e leh yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh leh hk'e leh G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh hk'e leh tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a faˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ te piˇ te ve cawˬ paˍ pa pa taw maˇ daꞈ ve leh leh k'o lo hk'e leh, a pa pa taw hk'e k'ai ve leh k'o leh k'o lo hk'e leh nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la puiˉ a mehˍ ve law. Chi pa taw leh hk'e leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hpaˍ ve teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ lo peuˬ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha hpawˇ chiˇ uiˍ ve leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hkuiˉ puiˍ tehꞈ cawˇ ve. Oˇ hk'e te teh laˇ ve teˇ yanˇ oˇ teˇ hpaˍ leh ca Pawˇluꞈ mawꞈ k'aw hk'aw hk'a biˇ k'oˆ g'a ve le, ngaˬ hui kaꞈ k'oˆ g'a tuˬ ve le, nyi hk'aˇ suh puiˉ ve a shiˍ la tuˬ ve le. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ leh yaꞈ nyi ประเด็นที่หนึ่ง le, ประเด็นที่หนึ่ง law k'o hk'e leh, teˇ cuꞈ teˇ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ nyiˇ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Hpawnˬ le hpawnˬ nyiˇ maˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ maˬ law k'o hk'e leh nyi hk'aˇ suh puiˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hpehꞈ la ve a shiˍ la tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e leh, a teˇ hpaˍ le nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu chaw k'aw k'oꞈ e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ piˇ tuˬ yoˬ. A ve teˇ hpaˍ le ca Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oꞈ e k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh, ca Pawˇluꞈ yawˇ to k'oˆ chehˇ ve chi hk'e leh, ngaˬ htaꞈ ka leh teˇ shehˆ maˬ le, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ca Pawˇluꞈ awˬ hk'aw hk'a biˇ k'oˆ tawˆ la ve. A ve teˇ hpaˍ le ca Pawˇluꞈ k'oˆ le k'oˆ law k'o, ca Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve pa taw leh hk'e leh, ca Pawˇluꞈ yawˇ shiˍ ve chi hk'e leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ la tuˬ awˬ ti chi hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha yawˇ laˇ ve mehˍ tehꞈ ca Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to awˬ hk'aw k'oˆ tawˆ la ve. Awˬ lawn k'o hk'e k'oˆ le k'oˆ lo, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ cuˇ ve pa taw leh hk'e leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ htehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ g'a maˍ laˇ chehˇ ve a ve teˇ hpaˍ le. Teˇ hk'aˇ k'oˆ le k'oˆ law k'o hk'e leh Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ciˍ yanˍ leh hk'e leh fawˉ mehˍ ve meuꞈ ve shiˉ ve awˬ ceuˬ naˬ ve bawˬ ve laiˉ ceuˬ yawˇ g'a hpuˇ leh yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ k'o hkanˍ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ ceuˬ le le hpanˍ laˬ g'a leh hk'e yawˇ awˬ to leh hk'e yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw maˇ heˆ tehꞈ ca Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'e k'oˆ chehˇ k'oˆ maˇ hteˇ k'oˆ lo le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh teˇ ceuˬ le le hpanˍ laˬ g'a ve chi hk'e leh yawˇ awˬ to maˇ heˆ tehꞈ ca Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to yawˇ hkanˍ yuˬ chehˇ ve. Teˇ ceuˬ le le hpanˍ laˬ g'a ve chi hk'e leh G'uiˬsha cuˇ ve pa taw leh G'uiˬsha yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ ve pa taw leh awˬ ceuˬ pa haˉ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ hkanˍ g'a ve tehꞈ ca Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ maˍ piˇ chehˇ daꞈ g'a mawˬ ve a ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi pa taw leh hk'e leh, a ve teˇ hpaˍ le yaꞈ nyi awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve chi hk'e leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu teˇ g'aˇ le k'oˆ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ leh na g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ce a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve a ve teˇ hpaˍ le. Chi pa taw leh hk'e leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, laiˉ pawˆ lo hk'e leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca peu leh hk'e leh ca cuˇ ve leh k'awꞈ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a tuˬ ve awˬ pon teˇ kaꞈ teˇ pawˆ lo hk'e leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ le teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ cuˇ leh awˬ hk'e leh ca peu ca cuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw leh hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ peu leh awˬ g'aˇ baˬ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve a ve teˇ hpaˍ le. Oˇ hk'e te ve law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui tawˇ a hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha awˬ g'aˇ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le. A ve teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yoˇshuˆ ve awˬ co e htaˇ le, Yoˇshuˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ, Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yoˇshuˆ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve yoˬ. A ve teˇ hpaˍ Yoˇshuˆ yawˇ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇshuˆ chi awˬ hk'e leh yaˇ nehˬ paˍ hpehꞈ pa taw leh k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh kawˆ a k'oˆ ve yoˬ. A pa taw leh kawˆ a k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh Yoˇshuˆ yawˇ na g'a k'awꞈ lo Yoˇshuˆ chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ 40 hk'awꞈ tehꞈ ma ve, Moˉseˍ cawˬ, Moˉseˍ ve mvuhˇ hk'awꞈ a te la hk'e Moˉseˍ cawˬ teˇ geh dawˇ k'ai chehˇ ve chaw piˇ ve. Hk'e te leh hk'e leh, chi htaꞈ hk'aˉ taˍ leh hk'e leh maˇ pa taw Yeˍsuˆ yawˇ kawˆ ve le k'oˆ lo hk'e leh a viˉ teˇ hpaˍ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e leh oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'o, nawˬ ca nyi le k'oˆ k'o le, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve k'oˆ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e maˇ jaˇ ve awˬ shehˉ g'aˇ le, awˬ shehˉ awˬ shehˉ g'aˇ cawˬ pa taw leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hpuˇ na te leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ sheh k'ai g'a tuˬ le ce, yawˇ kawˆ jaˇ ve Yeˍsuˆ. Chi pa taw leh hk'e k'oˆ le k'oˆ lo k'o hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chaw hk'e leh taˇ kawˆ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ te awˬ hk'aw chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve a viˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh hk'e leh G'uiˬsha Yeˍsuˆ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te leh hk'e G'uiˬsha awˬ hk'aw tuˬ hk'e teˇ hk'e leh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ pa taw leh hk'e leh G'uiˬsha k'oˆ ve k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh taˇ kawˆ ma awˬ g'aˇ nuˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ a. Chi hk'a shuˍ shuˍ a viˉ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ le yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ caˆ maˇ cheˇ leh hk'e leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha paw chiˇ uiˍ ve chehˇ ve law k'o, puiˉ uiˍ ve chehˇ ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ puiˉ uiˍ ve chehˇ ve law k'o hk'e leh, a viˉ teˇ hpaˍ le G'uiˬsha nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ tuˬ yoˬ laˇ k'o chehˇ ve pa haˉ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve. Chi pa taw leh hk'e leh a viˉ teˇ hpaˍ le chi chi hk'e leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ g'a tuˬ le k'oˆ lo k'o hk'e leh ประการที่หนึ่ง le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lo hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'a daꞈ ve mehˍ tehꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ le ประการที่สอง lo k'o hk'e leh awˬ leh meuˇ teˇ ประการ le ประการที่สอง lo k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ lo hk'e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'a daꞈ ve k'o, a viˉ teˇ hpaˍ le Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to G'uiˬsha caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi daꞈ ve law k'o, yawˇ chi hk'e leh chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh yawˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ yawˇ ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ ve, chaw yaˇ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'aw daꞈ chehˇ ve law k'o, a viˉ teˇ hpaˍ le. Chi pa taw leh hk'e leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi g'a daꞈ ve k'o, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo k'o, yawˇ ha lehˬ jaˇ k'oˆ lo ceh ve, teˇ ka naˉ ve teˇ ka naˉ, teˇ ka naˉ ve awˬ ka naˉ teˇ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh, hk'e te leh ngaˬ haꞈ leh ngaˬ nyi ma haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw yeˬ chehˇ taˍ-oˬ tehꞈ, ka naˉ uiˍ ve awˬ ka naˉ teˇ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve. Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh ngaˬ haꞈ ve chaw hpehꞈ ve mehˍ, ngaˬ ve shi uˉ tcuhˍ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw leh hk'e chi hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ awˬ nawˬ nyi nyi le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve g'a daꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ la ve teˇ hpaˍ ve ngaˬ chi hk'e ceh k'oˆ k'oˆ lo k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e te leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Shiˍ leh shiˍ a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw na g'a ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve. Chi pa taw leh hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ hk'e awˬ leh meuˇ nyiˇ hk'aˇ hk'e awˬ g'aˇ peꞈ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le. สองวิธี le. Awˬ lawn k'o teˇ hk'aˇ lo hk'e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ le k'oˆ lo hk'e leh, haꞈ ve chi hpeuꞈ maw daꞈ k'oˆ ve, โดยสำแดงความรักต่อกัน le. K'oˆ gaˇ ve chi hk'e leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve chi hk'e leh nawˬ haꞈ ve g'a hpeuꞈ maw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve k'o, chi pa taw leh chi ceh teˇ k'o ngaˬ ceh teˇ k'o lo naˍ naˆ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh, ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ chawˇ te laˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw hk'e k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw hk'e k'oˆ le k'oˆ lo hk'e leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui penˇ penˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nawˬ hui chi hk'e leh ngaˬ awˬ chawˇ te laˇ ve tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh hk'e leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ g'a ve chi hk'e leh, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ caꞈ Pawˇluꞈ leh caꞈ Pawˇluꞈ chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ chawˇ paˆ mawˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve daꞈ ve ความสัมพันธ์ daꞈ ve le. Chi pa taw leh chi ve ความสัมพันธ์ chi teˇ maˬ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ le k'oˆ lo, G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, ha lehˬ ve nyi ma awˬ hk'aw ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw g'a chehˇ kaꞈ ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ hkui chi hk'e leh ngaˬ maˇ chehˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ ha lehˬ te chehˇ ve law tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hk'e k'oˆ ve. A ve teˇ hpaˍ le chi pa taw leh hk'e leh haꞈ ve g'a hpeuꞈ maw daꞈ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e leh ngaˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te laˇ ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, Pawˇluꞈ chi hk'e leh htawnˍ hk'aw chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ bon le. Yaꞈ hk'aˇ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve pa taw leh hk'e leh yawˇ hui haˍ g'awˇ jaˇ mehˍ le, haˍ g'awˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'aw nawˬ ca nyi Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le, hpu taˇ taˇ leh hk'e leh Pawˇluꞈ htaꞈ, hpu taˇ te leh hk'e Pawˇluꞈ htaꞈ piˇ ve tehꞈ hk'aw hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Chi pa taw leh hk'e Pawˇluꞈ yawˇ Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to nyi hk'aˇ suh jaˇ tehꞈ hk'aw k'oˆ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ le, yawˇ htaꞈ maˇ dawˇ nawˇ laˇ tehꞈ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ka naˉ ehˉ 14 te leh 15, 16, 17 awˬ hk'aw, ca g'a 14, 15, 16, 17 awˬ hk'aw. Chi pa taw leh Pawˇluꞈ k'o, nawˬ peu laˇ ve chi hk'e leh daꞈ a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ loˍ a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ jaˇ ve taˇ tuˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve บัญชี awˬ hk'aw, nawˬ hui ve ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw biˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha nyi ma k'awꞈ htehꞈ laˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve tehꞈ Yaˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ. Chi pa taw ve teˇ hpaˍ le Yaˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to tawˬ hk'aw g'a chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ le, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍ Pawˇluꞈ yawˇ hui hk'a suhˍ jaˇ ve. Chi pa taw chi ve kaꞈ yaꞈ k'aw teˇ caˆ yoˬ. A ve teˇ hpaˍ le, haꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ kaˍ lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve. Haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ awˬ hk'aw cawˬ tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, le haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh,